Ay, isda nagmingwit guys manoy dito. Ayaw mo gibingwitan kay kuan man. Puno. Biyahe guys manoy. O na mo gini ko no. Tagaw. Oo. Nag-isa yun mamangka ba itong kaming mayo kaya namangka dali ba basta gid siguro daw man no. Sige matungkad. Padiditanan oh. Gusto mo maligo dere, ingnan lang ko. Sa betag area. Dungog bis man prili bay. Ah, bantog ra di ay. Na Taiwan seal. Sure ay. Dako ikay bay. Biyag. Di mo na makayag lang yung padung dito ba? Kada admorag dito ram siguro di oro oh. Kay mo ba ini nga side makita. Kana siguro dira. Last na mo adto ni Mayo katong dito nga account. Tuyok mi, padung nagpalok. Amo tay palok dito. Likod ani. Na may kalsada lang dito. Kana gian, mana pa man na dito. Tuyokon man nimo ni. Bukid ra.